Yi nga yindlu leyi nga akiwangiki hi mavoko, leyi nga heriki ya le matilweni. Amen. Ni lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge mirhi wa laha misaveni na mirhi wa le matilweni. Amen. Munhu u na mimirhi yimbirhi. Ku na mirhi wa laha misaveni, ku na mirhi wa le matilweni. Khongelani Pastor Don. Xikwembu xa hina, rito ra wena ri hlayiwile. Loko wena u za u vulavula, u va u ri na xikongomelo na vanhu hinkwavo lava twaka rito ra wena. Ha khongela Xikwembu xa hina, loko nandzu wa wena ha yimile ku hlavutela swihundla swa tilo, leswaku moya lowo kwetsima wu ve kona ku va pfuna ku vulavula hinkwaswo leswi Xikwembu u swi vekeke embilwini ya vona. Ha khongela hi vito ra Yesu, pfuna munhu un'wana na un'wana la nga ta twa rito leri, Kreste Yesu la hanyaka. Amen. Amen. A hi ngo ku na mirhi wa laha misaveni na mirhi wa le matilweni. A hi vuleni. A hi tlheleni hi swi vula futhi. A hi ngo ku na mirhi wa laha misaveni na mirhi wa le matilweni. Haleluya. Laha hi nga hlaya kona eka buku leyi, rito ra Xikwembu ra hi dyondzisa ku vamakwerhu ha swi tiva ku loko mirhi lowu hi nge le ka wona wu onhaka, hi na vuako byin'wana ematilweni lebyi byi nga akiwangiki hi mavoko ya vanhu. Se mirhi wa laha misaveni wu fananisiwa na tende ra nkarhinyana. Ma ri vona tende leri? Ri ta songasongiwa, swa endleka loko mi ya vuya 2 days kumbexana namuntlha kunene, swa endleka loko hi heta ntirho lowu ri songasongiwa, a ri teli ku tshamela chote la. Se mirhi wa n'wina wu fananisiwa na tende ra nkarhinyana. Tende loko ri biwa hi mumu ra onhaka. Ni kombe ku loko ni ku ni dyondzisa mi swi tiva ku ni vulavula hi mirhi wa n'wina wa laha misaveni. Loko tende ri biwa hi mumu ra onhaka, loko ri neriwa hi timpfula ra onhaka, loko ku ba mimoya ri sungula ku debya ri nga ha tirhi kahle kumbe ri handzuka. Se na mirhi wa n'wina wu tano, wu fananisiwa na tende ra nkarhinyana. Mo ni mi nyika xikombiso xin'wanyana. A ni a hi swi vona kwalomu matikweni, masocha ma fika ma dzima matende ma nkarhinyana. Mara lexi nga ta ku hlamarisa, u ta kuma vo mhani va muganga tikweni madyambu man'wana na man'wana va rhelela va ya le matendeni. Phela loko ku khepi masocha ndhawini va vambi matende, vo papa va ha tsaki. Hi ku na vo mhani va tshama va kha va rhelela ku ene lexi nga ta ku hlamarisa, va rhelele va khomi na huku ku ya swekeriwa lava nga le matendeni le. Mara twanani mhaka yo chavisa, ku fika kulukumba wa vona a ku ni kombela ku mundzuku mi songasonga matende mi vuya. Se swa endleka loko mi rhele ma ha khomi huku mi kuma ku matende lawa ma fambile, ka ha ri hava. Hi mhaka ya ku vanhu va ka hina va tsandzeka ku tiva ku tende i ra nkarhinyana. Loko khepa masocha laha jikeriwa no jikeriwa hi mhaka ya ku khepi masocha, mara vo tela nkarhinyana, mi ni ta va na wehe nkarhi wo leha. Tende i ra nkarhinyana. Se mirhi wa n'wina lowu fananisiwa na tende ra nkarhinyana, tende ra onhaka. Se muapostola Paulo wa kota ku khongotela a ku vamakwerhu, a hi swi tiveni ku mirhi lowu hi nge le ka wona loko wu onhaka, kumbe tende lera nkarhinyana loko ri onhaka, hi na vuako byin'wana ematilweni lebyi byi nga akiwangiki hi mavoko ya vanhu. Se rito ra Xikwembu ra hi dyondzisa ku ku na mirhi wa la misaveni na mirhi wa le matilweni. Se mirhi wa la misaveni wu na ku saseka ka wona, na mirhi wa le matilweni wu na ku saseka ka wona. Se mirhi wa le matilweni wu saseki ku tlula mirhi wa la misaveni. Ma wu vona mirhi wa n'wina wolowo? A ni mhaka mazama no wu cincacinca hi swona, mi ku mi wu tsandzeka. Hayi, ku na mirhi wa le matilweni. Mirhi wa le matilweni wu saseki ku tlula wa laha misaveni. A ni swi tivi, a ni na ximirhani mina, kumbe ka lowo le matilweni xidudlanyana so swo tiviwa hi Xikwembu. Se miri wa le matilweni wu saseke ngopfu, wu sasekile swinene. Se miri wa laha misaveni wa fa, mara miri wa le matilweni a wu fi. Ma yi twa ku hambana ka mimiri leyi? Miri wa laha misaveni wa hela matimba, mara miri wa le matilweni a wu heli matimba. Wa laha misaveni ku ta ba nkarhi va ku a ri ehli bokisi, mara wa le matilweni a ka ha ehli bokisi hi ku a ka ha fiwi. Aleluya. I miri wa le matilweni wolowo. Se hetani mfundhisi Mashava zonda vanhu loko mi lehisa kosini, vo to ka va nga mi byeli. Miri wa laha misaveni wa yenga ene wu hi durhela ngopfu. Why? Wu lava perfume yo durha, wu lava mpahla yo durha, wu navela leswiya na leswiya. Namuntlha wu teka loyi nsati, mundzuku wu navela lowo komanyana. Loko u n'wi kuma lowo koma, ku twa na ha zama lowo lehanyana. I miri wa laha misaveni, wu navela swo hambanahambana. Yi rhandza loyi, i miri wa laha misaveni, wu rhandza lava, luya wa n'wi zonda, wa hlawula miri wa laha misaveni. Se miri wa laha misaveni why wu hi durhela, wu tlhela wu hi endlisa swihoxo? Wa swi tiva ku a wu yi matilweni, wu ya helela kwala misaveni. Mamaka ma yi twa mhaka leyiwani? Miri wa laha misaveni wu helela kwala, that's why wu lava ku wu mi costa ngopfu, mi durheliwa. I miri wa laha misaveni, wu lwa hi matimba ku wu mi endlisa na vudyoho. I miri wa laha misaveni, wa swi tiva ku mina matilweni a ni yi, ni ya helela kwala misaveni. Aleluya. Phela loko hi vulavula hi munhu, hi vulavula hi loyi mi n'wi twaka sweswi a ka a vulavula. Loko o huma a famba, va ta ku mfundhisi Mashava a va ha ri kona, mara ntsumbu wa mina mi ku mi wu vona. Se loyi mi n'wi twaka a vulavula sweswi hi yena munhu loyi a nga ta ambexiwa miri wun'wani wa nyuwani, miri lowu nga boriki, miri lowu nga heriki matimba, miri lowu nga ta hanya hi laha ku nga heriki. Mimiri ya laha misaveni ya karhata. Miri wa laha misaveni loko ku titimela wa gungula ku na xirhami, xa ta ximumu sweswi. Mi ta wu twa miri wa laha misaveni wu ku rihisa ngopfu. Hi lero loko ku na mpfula wa vilela futhi. Amen. I miri wa le kwihi? Wa laha misaveni. Ene twanani ri rini rito ra Xikwembu? Loko Yesu a dyondzisa xikhongelo, u ri hi nyike namuntlha vuswa bya hina bya siku rin'wana na rin'wana, kumbe hi nyiki namuntlha xinkwa xa hina xa siku rin'wana na rin'wana. I yini xinkwa xa siku rin'wana na rin'wanyana? I mpfula leyi Xikwembu xi hi niselaka yona ku hi kota ku rima, hi kota ku humelela. Mara siku yi na ku pfula, miri wa laha misaveni wa gungula ku ha timovha ta hina ti ta thyaka hi madaka. Mara munhu loyi a nga na nsimu, n'wamapurasi wa tsaka ku ni ta rima ni tshovela leswo tala. N'wina mi le ku gunguleni hi mpfula, van'wani va tsaka hi yona. Se la ni la ku mi kota ku twisisa mhaka ya leswaku miri wa laha misaveni mi nge wu tsakisi. Aleluya. Miri wa laha misaveni mi nge wu tsakisi, mara ku na miri wa le matilweni. Aleluya. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. A hi swi tiveni ku munhu a ka misava leyi o rhurha ka misava leyi a ya ka tiko rin'wanyana. Loko va ku ximanimani a nga ha ri kona, hey, o rhurha, ko va ku a ku na ndlela yin'wana ya mafambelo. Rifu i bridge ra ku ya ematilweni, ku tlhe ku ya hanyiwa futhe le matilweni le. Aleluya. Hosi a yi hi pfuni hi katekisa. Siku rin'wana loko Yesu Kreste a ri ku khongeleni, yi ri ku humelela Eliya ku ta n'wi tiyisa. Amen. Se swi komba ku vanhu lava va kona, ku na ndhawu leyi va hanyaka eka yona ematilweni. Loko mi hlaya hi ta mufuwi na Lazarus, mufuwi a hanya kwala misaveni na Lazarus a hanya kwala misaveni, mara Lazarus a ri xisiwana. Mara ku ba nkarhi va hundza misaveni vanhu lavambirhi lava. Aleluya. Se Lazarus a ya xifuveni xa Abraham. Se swa tikomba ku tihele ti le hansi hi ku yi ri lowa mufuwi loko a langutisa u voni Lazaro a tshame exifuveni xa Abraham. Se a kombela mati hi xitihwani a ku ni kombela matinyana hi xitihwani hi ku malangavi lawa ni nge le ka wona ma ni vavisa. Munhu loyi a nwa mati hi ndlazi yo durha mara namuntlha u ma lava hi xitihwani xa munhu loyi a ri na swilondza loyi a nga pfuni nchumu. Se la hi kota ku vona ku va ka hi no tilo ri kona ku na tiko ra hala misaveni na tiko ra le matilweni ku na mirhi wa la misaveni na mirhi wa le matilweni. Lava tivaka xilungu va yi hlamuseta hi ndlela leyi ya ku the pit of hell is a bottomless pit. It's a pit without base. You just rotate inside the fire eternity to eternity. Ni be xilungu laha banani mavoko va ka hina. U nga swi vulavula sweswiya u nga tshamangi tlilasini. Ni vula ku u nga swi vulavula sweswiya. Amen. So loko swi te tani va ka hina mo ni mi hlamuseta hi xichangani ve ri khele ra tihele i khele leri nga eta ku ya ni ku ya a ri na tshaku ku hava ku mi ta tshwa mi yimi ndhawini yo karhi ri eti ku ya ni ku ya mo ntiwilika ndzeni ka ntilo hi laha ku nga heriki. Se loko ku ri na mirhi wa le matilweni swi vula ku na mirhi wo tshwa hi wona tiheleni wu kona. Ma wu vona mirhi lowu loko mo tshivela ntilo laha mi wu hoxa swa boha ni timeka mara yi ri mirhi lowu mi nga ta mi wumbele wu ya mi endla ku mi kota ku tshwa hi laha ku nga heriki mi twa pain sorry mi twa pain hi laha ku nga heriki. Se swi vula ku loko hi fika ematilweni ku na mirhi lowu munhu a nga ta ambexiwa wona wo fita ku tshwa hi wona. A ni ma swi ta n'wi mi tirhaka tikhampanini a hi swona loko mi fika va mi phaka na yunifomo kumbe tihovhorolo to tirha hi tona mara loko mi chayisa mahovhorolo lawa ma ma hluvula a hi swona. Swi fana na loko munhu a kha a hanya laha misaveni loko mi huma laha mirini swi fana na loko mi hluvula hovhorolo se mi tirhisa ya n'wina mpahla ya kahle se yo saseka. Se mirhi lowu i hovhorolo lowu wu sala kwala misaveni. Ku na mirhi vo papa wa mina wa la misaveni na mirhi wa le matilweni. Se mfundhisi Mashava mi nge se ya khongela hi endla yini? Amukelani Yesu, tekani Xikwembu. Tekani Xikwembu nkarhi wa ha ri kona ku siku mi nga ta huma eka mirhi wa laha misaveni mi ya amukeriwa eka mirhi wa le matilweni swa n'wina swi va swi tshamisekile. Aleluya. A hi lunghiseni nkarhi wa ha ri kona. Vantshwa a hi tekeni Xikwembu. Hina se a hi nga ha yi kerekeni a hi tlheleleni kerekeni. Vokokwani a hi tekeni Xikwembu. Swilo swi kota ku saseka nkarhi wa ha ri kona hi ku nkarhi wu le ku fambeni. A mi swi tiva kumbe ku swi vona ku nkarhi se wu hungusiwile. Xikwembu xi ri eminkarhini yo hetelela ni ta hungusa minkarhi. Ni ta hungusa nkarhi. Loko mo swi vona kahle nkarhi se wutsongo hi ndlela yihi? Le ndzhaku a mi swi kota ku dya swakudya nampundzu mi tlhela mi dya na nhlekani mi tlhela mi dya na namadyambu. A mi dya kanharhu hi siku n'wina. Mara loko mo langusa sweswi se mi dya kan'we hi siku kumbe kambirhi ntsena. Ma ta ku hayi nkarhi wu komisiwile se wutsongo. Loko ma ha endla tiya loko yi hela i 12. Loko mi nwa tiya loko mi heta ku nwa se i 1. Loko mi sungula ku sweka swakudya swa kona loko se swi hela ku swekiwa i vo ma 3. Loko ma ha paketela mi ku mi lava ku dya se i 5 ya madyambu. Se la mi nga kota ku swi vona ku nkarhi se wu hungusiwile loko mo tlhelela le ndzhaku a mi dya mpundzu nhlekani madyambu mara sweswi nkarhi a wa ha mi pfumeleli mara a mi swi voni. Sweswi mi dya kan'we ntsena hi siku kumbe kambirhi ene kambirhi ya kona swa endleka mi kuma ku mi hetelela mi nwa tiya na madyambu hambi madokodela va ka va ku tiya a yi kahle ya na madyambu mara ku tleriwa hi yona tiya. Amen. Se mi nga kota ku swi vona ku xiyimo xi ya xi ku xi tika na minkarhi yi ya yi ku yi hungusiwa loko ma ha veketela swi le ku onhakeni. Ku na miri wa la misaveni na miri wa le matilweni. Aleluya. Hina hi na ku tshemba na ku pfumela ku makwerhu se u ambexiwe miri wun'wanyana wa le matilweni, ku nga ri miri wa haleno misaveni. Wa hala misaveni a ni hi ya wu veka lahaya, mara u ambexiwe wun'wanyana miri. Ene loko a va ku ha communicate na vanhu lava va nga hundza emisaveni, hi kota ku vulavula na vona ku ku njhani kwaleyo matilweni, ni vona ingaku a va ta ku hey, ku kahle ngopfu, mi ku vuya a ta vula ku a na ha vuyi kwaleyo misaveni yeleyo, a ku kahle. A mi swi tiva ku Yesu loko a vuya, rito ra Xikwembu ri rhange hi kandziyila misaveni, a ngo hi vona ku yi thyakini seni. Loko Yesu a vuya ku ta teka kereke ya yena, yi ri u ta yima pfhukeni, lava nga va yena va ta hlangana na yena pfhukeni. A nge he kandziyi misava leyi nakan'we, misava leyi bihi ngopfu leyi, a nge he kandziyi la, u ta yima pfhukeni. Why? Misava yi onhake ngopfu, misava yi bihe ngopfu. Wun'wana sweswi loko a langusa titihu ta n'wina, langusani titihu ta n'wina mikwenu, mativo titihu ta n'wina teto. Wun'wana loko a ti vona, u vona ku rin'we a nga ri xavisa hi mali muni, re ra n'wina. Wun'wana loko a vo titihu ta n'wina, u vo mali leyi a nga yi baku ku ya titihu ta papa lawa, loko no tikuma ni nga endla mali ya kahle swinene. I vanhu va le kwihi? Va laha misaveni. Ma yi vona ku misava yi bihi njhani? Aleluya. Se hosi a yi hi pfuni, yi hi katekisa. Loko mi lava ku vona ku misava yi bihini, vanhu va swi kota ku hleva, ivi Sathana xi va promota, va fika na la se va hlevaka na malandza ya Xikwembu. Phela loko se u hleva na mfundhisi, u hleva na mhani mfundhisi, u promotiwe ngopfu afun'weni wa munyama, u va se u tlakusiwe ngopfu. Loko u za u hleva na malandza ya Xikwembu, u va u tlakusiwe ngopfu, u va u promotiwe ngopfu. Why na? Misava leyi yi bihi ngopfu. Ku na miri wa laha misaveni na miri wa le matilweni. Wa laha misaveni wu lava ti-perfume to durha, wa laha misaveni wa hi durhela, wa laha misaveni wa hlawula, wu lava lavaya, lavaya a wu va lavi. Wa laha misaveni wa pfa wu disappoint-a, i miri wa laha misaveni. Wa laha misaveni wa tshembisa swilo u tlhela u nga swi hetisisi, i miri wa laha misaveni. Mara miri wa le matilweni wu na matimba. Mo ni mi navetanyana hi le matilweni. Yi ri amatilweni rito ra Xikwembu, yi ri switarati swa kona i golidi. Phela loko mo kuma golidi n'wina mi humelerile. Ku na un'wanyani wa le kaya a tirhaka kwe ku nga na golidi kwele, ku endliwaka sweswi swa tigolidi. U hlamuseta ku u ta mi byela ti-process hinkwato ku yi fanele yi suka la yi ya la, yi suka la yi ya la. Mara loko se yi endliwe xitina lexiya, loko xi fanele yi ta tekiwa ku ta lexa helicopter, yi ta ku teke ka xitina xa golidi phela. Ve ri loko yi za yi fika yi tela ku teka golidi, sweswi mi nga yimisa swona a ma ha tshukunyuki. Loko vo mi kuma mi ku mi lava ku teka xibakitani mi yo ini, loko yi za yi fika yimisani sweswiya, a mi tlakuki. Kwalano ku endliwa mhaka ya golidi a ku le ku huweni. Ve ri loko mi tlakuka swa endleka mi ku mi lava ku khutuza kumbe mi lava ku lwa kumbe swin'wanyana, mi ta twa bulete yi tlanga henhla ka miri wa n'wina. Sweswi mi nga ta va mi ri xiswona a ma ha tshukunyuki. Twanani laha ni vulavula hi xitinanyana xa golidi, mara amatilweni yi ri i switarata, switarata swa kona i golidi. Ene amatilweni a ku nga ha vi na dyambu leri mi ri vonaka, swi vula ku a ka ha hisi matilweni, a ku nga ha vi na dyambu, a ku nga ha vi na n'weti. Yi ri ku ya voninga Xikwembu hi xoxe, ku kwetsima ka xona xi ya endla ku xi layitha matilweni. Yi ri a ku nga ha vi na vusiku, ku ya tshama ku ri nhlikani, naswona a ku nga ha vi na rifu, a ku nga ha vi na mavabyi, mi ta tshama mi tsakini hi le matilweni kwalano. Aleluya. Naswona a ku nga ha vi na nyimpi. Loko hi ri la misaveni hi byeriwa ku havexelani matlhari, mara loko hi fika matilweni hi ta byeriwa ku no, susetelani matlhari, ku hava nyimpi la matilweni, swilo hinkwaswo tshamisekile. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa va ka hina. Aleluya. Hi nga yengiwi hi swilo swa misava leyi. Ni tala ku vula mhaka leyi ya leswaku misava leyi a yi swi koti ku hlayisa munhu 24 hours. Ku hava munhu a nga tshama a hanya siku ka misava leyi. Ni vula misava leyi a yi swi koti ku hlayisa munhu 24 hours. A yi swi koti ku hlayisa munhu siku. Ni zame ku hlaya Bibele ni ku kumbe ni ta kuma munhu loyi a nga tshama a hanya siku misaveni kuma ku a ni n'wi kumi. Hi ndlela yihi na? Rito ra Xikwembu ri ri 1000 wa malembe swi ringana na siku rin'we mahlweni ka Xikwembu. 1000 wa malembe swi ringana na 24 hours emahlweni ka Xikwembu. Se loko hi ta ku mi hanyi siku ka misava leyi, mi fanele mi va mi hanyi 1000 wa malembe, mi nga ma hanyi. Mi fanele mi va mi hanyi 1000. Nowa u hanyini 950 hi metse wa Xikwembu a xotisa 50 years ku a va a hanyi siku misaveni. Ku hlayela ka hina a hi ku hlayela ka Xikwembu. Misava leyi a yi swi koti ku rhwala munhu 24 hours. A yi swi koti ku hlayisa munhu 24 hours. History ya yona a yi se tshama yi hlayisa munhu 24 hours. Se swi vula ku mina na n'wina hi fanele hi tshama hi tilulamisile hi mhaka ya ku nkarhi wu le ku fambeni, naswona munhu a nga heti siku ka misava leyi. Munhu i nchumu wun'wana a wu hanyi nkarhi wo leha. N'wina mi twe nge mina masiku yo tala hayi. Siku rin'we mahlweni ka Xikwembu ri ringana na 1000 wa malembe, naswona 1000 wa malembe mahlweni ka Xikwembu swi ringana na siku rin'we. Se a hi swi tiveni ku history ya misava leyi a yi se tshama yi rhwala munhu siku. Se hi ku vula leswi i ku lemukisana ku a hi mekeni sure ku hi tshama hi tilulamisini, mi to vona swa hina swi kota ku tshamiseka. Aleluya. Rito ra Xikwembu ri ku lava tietleleleke a va ha tivi nchumu, swa vona swi herini swa haleno misaveni. A ni se va hanya ka tiko rin'wanyana, mara yi ku hinkwavo lava hanyaka va swi tiva ku va ta fa. Se loko ku ri ku ha swi tiva, swi vula ku hi fanele hi tilulamisa. Swi vula ku loko vanhu va kha va hanya ve le layinini, mara layini leyi yi tumbelini, a yi vonaki, a swi tiveki ku landza mani. Mara loko hi ri emisaveni hi ri ku hanyeni, hi va hi ri layinini, mara layini leyi yi tumberini, a yi vonaki. Amen. A swi tiveki loko ku suki loyi se ku ta mani laya. Mara mo ni ku eka n'wina, loko mi ri na Xikwembu a mi chavi nchumu. Rin'wana ra masiku muapostola Pawulo a ku ni hanyi na n'wina nkarhi wo leha ni mi tirhelini, se a ku se no hlawula ku va na n'wina ni xwa na n'wina la misaveni, na swi rhandza ku ni mi pfuna ku ya mahlweni, mara na ku famba ni ya matilweni naswona na swi tsakela. Se a ku se no hlawula ku mina wa mina ntirho ni tirhini, na swi lava ku va na n'wina la misaveni. Hi lero se o chuza hi ku a swi tiva ku hinkwako swa balance. Amen. Ma loko swi nge se tshamiseka va ku wa famba namuntlha, hayi swi ta tika ngopfu. Mara loko hi lunghisiswa hina na Xikwembu, swilo swa kota ku tshamiseka. A nga vulavulangi nandza wa hosi leswi a khomisiwe swona. Ni vurini ku hi ta xixima na nkarhi swinene, Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Ku na miri wa laha misaveni na miri wa le matilweni. A hi pfaleni matihlo ya hina. Xikwembu lexi hanyaka, na khongela ni vulavula matimba, tintswalo ni rirhandzu hi lowu ndyangu. Va endli hi tintswalo, pfuna vana va ndyangu lowu Xikwembu. Ya na mahlweni u va humelerisa, Hosi ya matimba. Na khongela leswaku ku pfumela ka vona ku ya ku ndlandlamuka, na ku langusela na rirhandzu ra vona a ri yi mahlweni ri ndlandlamuka. Na khongela sweswi, pfuna na maxaka na vanghana, u va endla hi tintswalo, u va tiyisa, u va kotisa. Xikwembu pfuna tiko hinkwaro ri va ni ku twisisa ku ku na miri wa laha misaveni na miri wa le matilweni. Mimiri leyi a yi fani.